De bon matin, nous quittons Dakar. Nous empruntons un chemin bordé de baobabs vénérables. Nous allons vers le Niokolo-Koba. Au départ, le Niokolo-Koba, c'est un fleuve de 250 km de long, dans l'est du Sénégal. Le Niokolo-Koba, c'est aussi un parc naturel qui est reconnu au titre de réserve de biosphère par l'UNESCO. Et là, un couple d'oies sauvages nous escorte pendant quelques kilomètres. Nous nous arrêtons sous un manguier et nous faisons la rencontre d'une scolopendre de plus de 25 cm de long. Nous touchons bientôt à notre but. Le parc national du Niokolo-Koba couvre plus d'1 million d'hectares. C'est une zone formée de terrains anciens, plusieurs fleuves permanents l'entaillent de leurs méandres. Le fleuve Gambie le traverse de part en part, mais surtout son affluent, le Niokolo-Koba. Parmi les animaux observés, on a surtout des corbes de buffon. Mais il y a aussi des élans de derby, des guibarnaches et des bubales, des hippotragues, des buffles de savane, des lions, panthères, guépards, hyènes, chacals, ainsi que plusieurs espèces de singes, et aussi des crocodiles. On ne compte évidemment pas les nombreuses espèces d'oiseaux. Pour le moment, ce ne sont que des hérons piquebœufs. Et là, nous dérangeons à peine un coq de buffon en train de brouter de maigres herbes bien sèches. Le corbe de buffon est une antilope qui est très commune dans ce parc du Niokolo-Koba. Un peu plus loin, ce sont des babouins qui attirent notre attention. Et on en dénombre plusieurs dizaines qui sont assis nonchalamment au bord du Niokolo-Koba. Les Égyptiens s'en sont inspirés au travers de Thoth, le scribe des dieux, le dieu de la sagesse et de l'écriture. Et en Afrique, qui dit fleuve dit aussi hippopotame. On les observe à une distance très respectable, d'autant plus que nous n'avons pas de pirogue ici. Parmi les oiseaux, nous observons aussi des pintades. Plus loin, des babouins et encore des babouins, qu'on appelle aussi cynocéphales. Notre chemin contourne une termitière monumentale. Devant nous, quelques taxis-brousses nous ouvrent la route. Et les cynocéphales ne sont jamais très très loin.
et de considérer avec un certain découragement l'état des ponts que nous allons traverser. Le Nyokolo-Koba, c'est un peu l'Afrique que j'aime et que j'ai sillonné en 1982 et 83.